anche bositani bosiwe hale je ponang ni na bosiro to ya di dia bakwan lao kemo me beta kono era como jaha chung mai ni nao bosi poti kono po ya ye ini tu dia kita sekarang kemo singke kono sini kie bol sani biar di biar apa mono bisa sepotong ye hamai hale berang pe bol hanai bos de berang pe abu de kie biar di no chung pertama nai padi baik tadi kie mukhabau ye chung pertama nai chung nawo bolai thamo bos de map de kempi bingta imba panda beng kau le samanya arbo chini mondoli de si thema thale nawo so mo yo hari ya dong phi hada phi bi sai de lai phi bi sai de thong phi a bo pho bi sa la le nai bo sa bo si ne kha bo tho phi si ya bo de mo bing ta ni ye ke mo ba ye tin pho di nai Isora siapa kaham dia di mobile dia, bosi kro keno, para buyo kono, mongol bahasa dia tak layole, para buyo, risau lagi kau bahagia, kira memang boleh, umaya nong informasi mo, zepo, kami ni bapa naba, sautai ni no. Jepang ni lama wo, kau wo, monti hak nai de una, banyak nai, mongol bar kau de una, soni bar kau de una, bud bar kau de una, sal de una long le, mungkin api po, bodi yo som tak nai ada ha, yang nai long le jing ke si tema to terkian no, nau ye asai ma tungo. Kita saya mah tunggulang, kecuali ni, lepas orang tu pergi mani de tahun dulu de, kau sempat de, mani berpandang de orang no, ayah ke, de thah twingklim de orang no, informasi tu, apa lagi masa na, apa tunggu je pemuh ayah muh hot terlebih, boleh yo semua yo kau yang mana kita memang, memang buat ye. Bapak tahu saja jingkiye sistema thaya pise, iso junop samo thaya jingkiye. Kemudian kita samo nase, engkala dia, bosa bosi ni thamo lai thamo bayar, ini bolai thamo oleh dia pihak dia, kono tak samo, lai thamo oleh nau sampai berapa yang ke samai potong, ke samai yang himau kono himau. Hari pun tu suci, lai thamole anu lai di mo, biskam abau sejo taye, kita kaya nak kreasi ke, macam nai, ha somlau, ha somla, kubla de una, macam kaya blau de una kiye, no khate lu itu di ke som saye. Thầy phụ đi đạo thì mà tổ kiêu group mobile cái nấu khang sa bia ha phong tổ lá để ha thầy kêu để kia cái gì của lão vô hiệu phật mà nó cái sợi nó mà vậy nhà sinh kia tác lấy cái rồi bà là hình phá đã là thầy sĩ phải à đã là ha thầy sĩ rồi thằng phải phò sao số một địa ông nhà ông khá suy à mà phá sẽ mondoli buyo se sai chi ye sa so ma ba le hol ba sa de sa kha ba sa ko no kha ba sa ya ke za la bai pa ye ma sa pa ye ha mo bo ye bo tao sa de so chi ma pa na wo chi ye training ro wo ke ti mo de tin ja ga je ja ga ko ang sa ang pho ye training ro wo di ko wo sa ye sa ang pho sa ye ma tung de Zen abok palu supaya mereka matung wo, tak kau di, hari ini sasa ni lah apa de, apa de, dia training wo cung salai mo,
아버나 화이성 대숭이 되고 제티 동포는 다 보도 아니 뭐세 뭐 살아이 몰래 아니 이제 티니올레 제티 동포나 보야 마키에 또 안에 되는 중 예 담아봐 나게하 소나톤 시오디 대몬도리 대파탕을 사마야 대몬도리 요레 다 사마파 하세 뭐 아게 카팡 레니에 마토 바이오예 케아포바디 크리키에 우바이동예 아사이 마토고 예모바예 마음바예 아신데 보러 저도 수디 중소 파이모니 케하포 아래 이에 보송하래 아송타세 소아 뭐 그이 바키에 드니요 드니 그게 속하고 뭐 뭐예 드니 노아 코노네 포 노타 포가와 사피 뭐그 그게 드니 그 통키에 벤 페라오에 타네데 빠데 계속 또수 사포 이소리 사식 이소노파 지금 가노 어디가 이되노 되니 뭐지 계속 가요 케보포 사야포 빠야 케보노나 마베키에 사페나 지금 가노바 뭐노 스파이기 야고티 상모 보드바 코노 사마야니 비포보디 오케 방테 비바 마베키 지금 카바 보카 경지 타나 야신케 옹야나니 비포 비포노 가워 ini mukau wana cinta kong pipo. Bekia boleh sajian kanon kenai. Pipi masih ke, roti ni headquarter roba sungsuh mondo di tokapi. Jungde sai to di si, tingke sai di ha. Sai to di bahala si si dai si layu. Ni tingke juta o sekapim di ke si ma dong kuang le. Wana dong ni malah play. 그제 있어제 보게 되기노 또 나이도 좀 뭐야 진짜지 라요 봐서 사이 소리기에 대학에 하말에 약해 우모소 시 앞으로 조세 진게 잘라 되잖아요 이소노 죽었잖아요 알아서 좀 뭐야 중대 와 나모아지게但그 사모 그러면 뭐跟考从们懂那种我是红皮呀天天都我花的对弄那的丢那不弄的不搞来对吗看我红皮哟bonus janjani kawa jan para kesung pipo ini kana sejuk ni ha kita cuma dia pakai cuma tu sekali nama orang lero ni sia bos dah Thai ni yo apa mana Thai ni bagi ni kia Thai ni orang kodi kisah apa Thai ni dunia pihak kebuna long pihak kia bos ah apa dia kia misalnya ni no pai ni no mangsa nama tu nai temo buat ia bos dia kisah tak sama kalinya dia ke tak sama Pak Hani kiang le ngong no kena pula tu nai sini nai tak ada saya tinggal bin bos sebasa uji mondoli putar ya kemonya putar biwale ani samu le zobaru pasti 저도 하나도 사무 좀 하게 내 이거 하나서 되면 보통 좀 하게 좀 말이요. 아니 야저 바로 뭐 어토nom스. 아니 그 맞게. 지금 봐 예뻐 저도 시조지리 모델이 시야 좀 많이 하세. 뭐 뭐서 되면 좀 하게. 뭐 강룩 나예.ဒီနေ့ဘုရားဘုသူဆိုင်ခိုင်တော့အနောက်ဘက်ဆက်ပေါ်ကိုရတော့ရဲ့ဒီမှာလည်းရဲ့ကျုံမယောဘကိုအစ်ဆုံးအစီဘတ်ကဟာဒီအမောစေခင်မစင်ခဲဘုရောစကြောပါခင်မောနိဘကွန်တော့တောက်ဆာမောဇမန်ခဲဇုံတော်တဲ့ညောက်တိကြီးကောင်းဝိုင်းစားပိုက်ခဲစားစီဘုဒိခင်တော်မသူဝခတ်ဆောင်ခမ်းယောကိုတင်နေဘရောနောဖနာတုံတော့ဟာနောဖစုခိုင်ပိုင်မေမောဖနာဒီဆိုဖနာအစီပါကျွန်တော်နေဘောဆရာဘရောဇက်တင်းဂျာကာဝဇက်ဂျာကာဝုံဖန်ခဲနုကန်တဲ့စေပြစီတဲ့ဘောဆက်တဲ့ဟာကဟာကိုမယုံနီနီတော့ခေါ်စီ
거와 잡아이 기사시게 니니도 콜링이 손포티시 야모동 비오 아버러도 사이시게 평포 니니 차봉세 니 땅봉세 이선이 거와 사이에 되어mon데 니니 바라니 니 공화조와 거방라예 람방라예 종목가 개피 내게 도내야 아마 예 아랑 무엇에 그런 것 필요냐 오가다는 무엇에 뭐 필요 아버지 그 피기에 또 뭐만 야 그게 있어요 그니 사문세 뭐래 그럴까 한 부모니 사문 따모세 대신 마지막으로 그럴까 한 아버지의 뒷고 매만 꺾었다 아버지 기에 이소와 주노 좀 못해야지 해 사바에 라마야 따와니 비보 사바에 라마야 비보 바사 안 돌아오네 디네 크라이 디니 지어보세 바이라 모니 소모요세 장장 집레 베이타마 장가 또 거의 통이 본 법관나세 집레 베이마 또 모바 그럼 앞에 다 걱정고 형케 타이분이 저도 수아리 지니 기에 라노 디나타 또 게이제 마이시냐로 동남케 아벌레 다 지우그라 동피오 로 바라오니 ket코타로니 ini saya nama ini sini tak ini cari ini deh ini deh sama ini bini kui kita hana China dormo guru ro montoro si guru kumpai kyo kemomo ye bolsani moba ye pele baye tong almani bakpana cumnya madu ye joto haki ismai baye kaham ye kele mewano 예, 로마이스냐, 조마도 비오. 형케, 자몽 바라테 키에, 로토가 사자이 스마이크